Salut tout le monde! Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors là je vais tester plusieurs recettes de slime dans mon bol. C'est parti! Tout d'abord nous aurons besoin de borax, de super sand mélangé à de l'eau et de lessive extra totale. Alors, tout d'abord je vais prendre un échantillon de borax. Voilà. Ensuite, je vais y rajouter un peu de super sand. Voilà. Et un peu de lessive. Et on verse la lessive. Et on mélange. J'ai décidé de rajouter un peu de super sand. On voit que ça commence à faire une légère pâte. Ça commence à fonctionner, j'ai l'impression. On va en rajouter peut-être un peu. Pour l'instant, ça me fait une pâte, mais pas grand-chose. Comme vous pouvez l'apercevoir, la recette ne marche pas. C'est une pâte qui colle beaucoup. Bon, maintenant passons à la prochaine recette. Voici la deuxième recette de slime. Alors tout d'abord, nous avons besoin de borax. J'ai repris exactement le même échantillon. De gel douche chlorane. Et ce petit produit. C'est parti! Tout d'abord, je vais mettre ce petit produit. Alors. Ensuite, je vais rajouter le gel douche chlorane. Sans mélanger, hein, il faut surtout pas mélanger, c'est à la fin. Et du borax. Et ensuite, mélanger. Rajouter un peu de borax peut-être. Quand vous voyez que les recettes ne marchent pas, je vous conseille de rajouter des produits qui sont compacts pour rendre la recette plus solide et ça pourrait sûrement marcher. Je vais rajouter, parce que je vois pas trop que la recette elle marche. Pour l'instant, aucune recette marche, hein, je précise à dire. Donc, vu que ça marche pas, je vais essayer de laisser un peu au réfrigérateur. Voici la recette sortie du réfrigérateur et comme vous pouvez l'apercevoir, il n'y a aucune différence. C'est toujours un échec. Bon, passons à la troisième recette. Voici la troisième recette de slime. Tout d'abord, nous avons besoin de colle Cléopâtre et de borax. C'est parti! Tout d'abord, je vais ajouter ma colle dans mon bol. Alors, la colle, c'est suivant la quantité. Et ensuite, on rajoute du borax. Et on mélange.
Le slime, il est en train de se former. On voit bien que le slime est en train de se former. Ça devient un vrai slime. Comme vous pouvez, il commence à s'étirer. Franchement, il est magnifique. On va rajouter encore du borax. Surtout, il faut mélanger rapidement. Je vais en rajouter. Rajoutez du borax jusqu'à ce que c'est bon. Hein. Ne rajoutez pas la colle, rajoutez le borax. À part si là vous voyez vraiment que, votre slime il est en train vraiment de durcir, bah là n'hésitez pas à rajouter un peu de colle. Mais pas trop, sinon ça va pas marcher. Donc là je vais commencer à malaxer avec mes doigts. Donc on voit vraiment que ça devient une petite réussite. Mais je crois bien qu'il faut rajouter du borax. Alors je vais poser mon slime. Parce qu'il est assez collant. Hein. Regardez comment il est collant. Je sais même pas si je vais réussir à prendre le borax. S'il va pas me coller au doigt. Peut-être. Ah oui, et n'hésitez pas à mettre le mot hashtag slime dans les commentaires. Et j'épinglerai tous les commentaires. Alors je vois que j'ai plus trop de borax. Je vais terminer avec les doigts. Le slime est bientôt terminé, donc je vais ouvrir le deuxième échantillon de borax puisque le premier ne marche pas. Ça y est, je vais rajouter le borax. Je tiens à préciser que la recette, elle est collante. Alors n'hésitez pas à rajouter vraiment un max de borax jusqu'à que ça ne colle plus. Alors, faut que ça colle pas, mais faut aussi que ça s'étire. Quand vous voyez que votre slime commence à être bon, rajoutez le borax et malaxez avec les doigts, mais plus la cuillère. Le slime évolue, n'hésitez pas à rajouter encore du borax. C'est un peu compliqué, hein, je vous le cache pas. Ah, ça y est, enfin il ne colle plus trop. Peut-être que ça se voit pas à la caméra, mais j'ai l'impression que ça colle un peu moins. Alors peut-être qu'il se craque un peu, par contre le slime, il est très bien.
En tout cas, cette recette, je vous la recommande à 100%. Ça me fait vraiment un slime. Ah là c'est bon, il colle plus. Alors là si ça colle c'est parce qu'à la base j'avais déjà du slime sur mes doigts. Du coup ça colle. Là je vais aller me laver les mains et je reviens tout de suite avec mon slime. Et voilà la fin de mon slime. Comme vous pouvez l'apercevoir, il est magnifique. Si vous voulez plus de vidéos de slime, n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires. N'hésitez pas à vous abonner, mettre un pouce bleu et mettre des commentaires. Ciao!